Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke sisaphethe imeko ke yeKaizer Chiefs nabalandeli bayo ebebebheke phaa eNaturena beyophosa ke izikhalazo. Abalandeli beqela leKaizer Chiefs bafike nje benomoya ophantsi omhle kakhulu kange babe nangxaki natim. Into ebalulekileyo nje bebeyoveza indlela abangaphathekanga kakubi ngayo. Ke baphulaphula kabikho tshintsho ke litheni. Kaizer Chiefs ayikazi nazo ke ezi zinto zifunwa ngabalandeli bebezikhankanya phaa. Enye yazo ke ibebecele into yokubana ke aba baqeqeshi babini ize phaa ngomso iKaizer Chiefs ivakalisa into yokubana ke aba baqeqeshi abasekho phaa ngaphakathi eNaturena. Nathi ke kudala ke silandelela sifuna ujonga into yokubana ngaba kwenzeka ntoni, akho migudu na yenzakalayo engathatha aba baqeqeshi bakhuphe phaa eNaturena. But ukuzothi ga ngoku akukabikho nto ke ebambekayo exela into yoba iKaizer Chiefs ke iza bakhulu laba baqeqeshi emveni kokubana abalandeli beqela leKaizer Chiefs banyuka bahamba babheka phaa eNaturena bephuma ke kwimbambo zone ke ezeli loMzantsi Afrika. Phambi kokubana ke sinabe ngale meko ke yabalandeli, thina sifuna uqala sithi kwaba abalandeli bagcwalise inkundla zokuxhomana kuma-social media, bakhona ke abo balandeli bathetha izinto ke ezibuhlungu apho bathi ke bagxeka aba abalandeli bahambileyo babheka phaa eNaturena boveza izikhalazo zabo. Ndifuna ukuthi ke nirongo nina ke nenza loo nto ngokugxeka aba babheke phaa eNaturena. Abalandeli beqela leKaizer Chiefs uzothi ga ngoku basentlungwini and besentlungwini nje bayintlekisa, beyintlekisa nje banalo ilungelo lokuphakama xa beva into engabaphathanga kakuhle, babheke phaa eNaturena bophosa izikhalazo zabo. Futhi ke nemanagement ke yeKaizer Chiefs inalo ilungelo lokubana ke baphendule futhi ke iziphendule zonke izicelo zabalandeli. Khumbula kaloku into yokubana iKaizer Chiefs kwakuye kaKaizer Motaung ngelaa xesha wayesaplana ukuyifomisha, wathi ukuyigqiba kwakhe akusoyakhe ngoku yeyelizwe liphela. Mandimane ndinikhumbuza ke kancinci into yokubana ikulaa ndawo kuyo iKaizer Chiefs ngabalandeli aba bayibeke kulaa ndawo. Uba bebengekho iKaizer Chiefs ngayingabizwa njengetimu enkulu. Ndingakwenzela umzekelo nangoku kwesi sithuba iKaizer Chiefs ibhekene naso uzothi ga ngoku ucinga uba fana uba ibingawo timu enabalandeli, iKaizer Chiefs ngabe isahlonitshiwe ngoku njengoba idlala le meko idlalayo ngoku, njengoba ijongene nobu bumnyama ijongene nabo. Xa bekuthiwa yitimu enganabalandeli ibizawuba isabizwa ngetimu enkulu, ibingeke yenzeke loo nto leyo. Ihlonitshwa ngoba iyitimu enabalandeli abanintsi eMzantsi Afrika. Yikhupheni ke loo nto engqondweni zenu zokubana nisithi aba balandeli babheke phaa eNaturena akho nto bayiyele phaa, laa timu akusoyabo, inabanikazi bayo. Le timu ayisoya kwaMtaunga, le timu yaseAfrika, le timu yaseSouth Africa, le timu yeworld. Kuleyo loo nto leyo niyibethelele engqondweni. Kunezi-sponsors phaa kulaa timu, kunabalandeli phaa kulaa timu, kunabantu abasebenzayo phaa kulaa timu. Ayisabhilongi koMtaunga kuphela ke iKaizer Chiefs. Abalandeli beqela leKaizer Chiefs bathenga izikipa mihla nezolo zeKaizer Chiefs, babhatela mihla nezolo ezitadium, banegalelo elikhulu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Awukwazi uvuka sowusithi wena barongo xa bebheka phaa ayoyabo laa timu. Ingaphindi loo nto leyo ke abantu abayithethileyo baqhubeleke bayithethe, barongo kakhulu. Sidlule ke lapho ke kuloo meko besisathi nje basibafundisa sibakrobe into yokubana ke kwenzeka ntona, kufuneka bona abacinga uba abalandeli abanalo ilungelo lokubheka phaa boveza izikhalazo zabo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphule ucinga uba ngabapha abalandeli ke abangayinyamezela into yokubana itimu ibe kule meko ikuyo. iKaizer Chiefs baphulaphule iqale ukuluza ngelaa xesha ibidlala idlala nezamaleki, phambi kokubana ibheke kwizamaleki iphume kuNedbank Cup iKaizer Chiefs. Phambi kokubana iphume kuNedbank Cup yaphuma uCarling knockout, yaphinde yabethwa kwiligi siStellenbosch, yaphinde yabethwa iOrlando Pirates, yaphinde yabethwa iOrbit. Nithi ke ngobalandeli beqela leKaizer Chiefs mabathini ke baphulaphule, bangayiyobuza uba undonakele ukuphi, bangayiyophosa izikhalazo zabo phaa kwimanagement.
noko niyabasukela sidlule ke lapho ke baphulaphula sitaka umdlalo weKaizer Chiefs olandelayo unge-15 ke apha ke kuMatch badlala phana eqela ke leDurban City zepha ke 21 ke kaMatch abafana abadala ke beKaizer Chiefs ke bakhona nomnye umdlalo ke abazokudlala. Ithi ke lento ke kule midlalo bazoyidlala lo wange-15 nalo wange-21 asiyazi noba ke iyawuya seyingana coacha noba izawuya isaphethe abacoacha ngoba sisalinde into yokubana njengoba abalandeli bebebheke phaa bophosa izikhalazo zabo ingaba na imanagement sesiphi na isigqibo ethe yasithatha okanye ezosithatha before kuyofika la game yange-15. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.